Mbitagwa Maureen Kinya na ingukugwata ugeni kiri nteto cietu cia Weru thaa 3 na rweri tariki 30 mweri jwa ina mwakani jwa 2024. Amwe na nteto iria nkureterete ni: Spika Moses Wetangula gwitikiria muswanda jwa kwendekithia kuritwa gitene kwa CS Mithika Linturi mbungene. Rais Ruto gwika mucemanio jwa gucwira ntaira mpanga ya makondo rionthe akinyite ntere cia Mai Mahiu. Borithi Embu kuinga barabara nyuma ya mithetu kuinga ndagatia ya Ikong'u, onde akari ba Chuka bamakite ni ruuji rwa mbura kwigara nja ciao. Mwekuru kuromba utethio nyuma ya kutharimwa na twana tuthatu o rimwe, onde amami cibitari na kamwe ga twana tutu. Na mwonaniria wetu wa mathithio ni Purity Richard. Spika wa mbunge nene Moses Wetangula neetikiritie iromba ria kureta rwaria rwa kwingata minista wa urimi na ndithia Mithika Linturi gitine. Rwaria ruru ruria rureti ni mubunge wa Bumula Jack Wamboka rukathikirwa ntuku ya Aramisi ya kiumia giki. Bimwe bia itumi bia iendekithia ria kwingatwa gitine ni gwita giutati na watho bwa katiba. Linturi akioneka kurumirwa ni muswanda juju nyuma ya kuringithanwa na gisangasa kia mboleo itiagirite. Boniface Mongera na rugono ruu. Na spika wa bunge nene Bwana Moses Wetangula, thenya cia ntuku ino neetikiririe gukurukwa kwa muswada inya saini 110 kuuma kiri mubunge Jack Wamboka, uria ukwithirwa akiendekithirua gwitwa kwa minista Mithika Linturi gitine. I beg to give notice of the following special motion for removal of Honorable Franklin Mithika Linturi. Akithomera bunge maita jatatu jaria Wamboka ethirwa atiendekithiritie iguru ria Linturi, spika Wetangula neetikiririe nigo muswada juju jwi thau ni jubatiri kwithirwa jugita na mbere. He proposes the dismissal of the cabinet secretary. Jamwe najo, ja maita jaria mubunge Wamboka akwithirwa akirikira nkingo ni Mister Mithika Linturi, ariuga kia mbere ikwithirwa akiairi na kweja na nteto cia urongo kiri kamiti ya urimi ya bunge nene. Bunge ikuna mawatho ja mutongeria na inya nkuruki gutumirwa obisi ya buthuku. Gross misconduct is defined as a grave violation or breach of the provisions of the Constitution and a misconduct of such a nature as amounts, in the opinion of the House of Assembly, to gross misconduct. Au ntuku ya uki kana ntuku ya Aramisi, abunge 117 kana atha nibo bakethirwa bakiendekana kuringira muswada juju kura kenda jumba kwithirwa jukiagara kiri kamiti ya kiama mwanya ya antu 11, na jweja kwagara kiri kamiti iji bakethirwa bakienderea ngugi yao bamuthungune na bamugwata maitia. Bakareta ripoti yo mbere ya igaru, indi bamwagirie maitia. Muswada jukethirwa jukiarukanirwa au, na nteto cikire. Ukorirwa, kamiti iji mugwata maitia bakethirwa berete ripoti iji kiri bunge nene, baririe, na inya baringire kura. Aria, mung'ana jwa bunge 175 kana 175 babataire kwithirwa beringa kura ciao, kenda kwinga minista Mithika Linturi kuuma gitine. Gukeja kwa, na mbeji itithirwa ikinyira, muswada juju jukathirirwa au. Namba iji jukinyira, spika bakethirwa baikia muswada jukikarwe rais, na rais ethirwa akimwitita Mister Mithika Linturi kuuma gitine kia urimi. This motion by the Honorable Jack Wamboka is the last resort that the people of this country, through their elected leadership, can take as a way of holding to account those that have been put in service of the nation. That motion is time bound, and therefore we must dispense with it by Thursday. And considering that we are losing a sitting tomorrow afternoon, it's important that we compensate that sitting for tomorrow afternoon with the Thursday morning. And allow me to plead with all members to be available on Thursday, 9:55 a.m. Na nontu nandi bunge nene ikethirwa igita rutha rwa mweri jumwe kuma ntuku ya Njumaa ya kiumia giki, bakienderea ngugi gwa ntuku iji mugwanja na bethirwa bereta ripoti yao, na nandi kwi kuuga atiri, spika akethirwa agitana kiri gikaro kia mwanya kana na gichunku special sitting, kenda bunge bomba kwithirwa bakija na kwariria ripoti iria ikethirwa imbere yao. Nkiripotera Ntoshero TV kuma gikarone bia bunge king'inang'inene kinene kia mucii Nairobi, Mbita Boniface Mungera. Rais William Ruto neekite gikaro kia mwanya na aminista kwariria mantu mwanya mwanya jario mbura inene iria itite na mbere kuura na makondoria jaria jatigite Akenya nkuruki ya 10,000 batina kwa gwita na bangi bakuite na kinya into biao kuthukangua. Nyumene, Rais Ruto ni akinyite ntere cia Mai Mahiu na aria antu nkuruki ya 70 barikite guta moturo jao kuumania na makondoria. Augite thirikari igatethia akari baria baringikite kiri gucokaniria uturo bwao. Rukiri rwa narua, Rais Ruto neekite gikaro na aminista thirikarine yawe kwariria mantu mwanya mwanya jario makondoria jaria jatuikite ntame kuumania na mbura inene iria itite na mbere kuura nthigurune. Nyumene, Rais Ruto ni ariungire akari ba Mai Mahiu kauntine ya Nakuru nyuma ya makondoria gutiga antu nkuruki ya 40 bakuite. Kama ingewezekana, wale watu wamepotea, tungefanya ile inawezekana, lakini unajua ikizidi, ikishapita mahali ingine, kama mtu ashafariki sasa, hakuna chenye tunaweza kufanya. Aria antune a aminista bawe aboreretie nja iria endwa bao bakuite. Wakenya wenzangu, mimi pia nimefika hapa kuleta pole nyingi sana. Pole nyingi kutoka baraza letu la mawaziri. Tumekutana leo asubuhi na Wakenya wengi. Kwenu watu wa hapa Mai Mahiu, na hasa kwa familia za wale wote mlioathirika katika janga hii, kusema poleni sana kwa kupoteza ndugu zenu, watoto wenu, jamaa zenu katika tatizo ambalo tumepata kama taifa ya mafuriko na mvua ya kuzidi katika sehemu mbalimbali, lakini pigo kubwa sana imekuwa ni hapa Mai Mahiu. Rais Ruto naugite ni ururu bunene guta antu nkuruki ya 100 mburene. Kupoteza watu zaidi ya 170 sio jambo ndogo kwa kipimo ya aina yoyote, na kwa sababu hiyo lazima tuchukue hatua kuhakikisha ya kwamba tunahakikisha kwamba maisha ya wananchi inalindwa. Kwa hivyo, kwenu watu wa hapa Mai Mahiu, manyumba yenu yamebebwa na maji, mali yenu, yale mambo yote, ng'ombe, mimea, chakula imebebwa na maji. Tutahakikisha kwamba tumefanya kazi pamoja na nyinyi, ndio mupate mambo yenu yote, tuweze kuhakikisha kwamba mmepata msaada mbadala. Kagitene o kau ni ariritie gitumi gia kurugura cukuru kwa tamu ya ijiri gutiritue. Kufunguliwa kwa shule ingekuwa leo, lakini tuliamua tuisitishe kwa wiki moja, ifunguliwe wiki ijayo, ndio tuweze kupata nafasi ya kupanga vile watoto wetu wataenda shule, na hatungependa kuhatarisha maisha ya watoto wanaoenda shule. Kuna mito nyingi Kenya iko na maji imefurika. Kuna daraja zimevunjika. Na tunataka kuhakikisha kwamba tuko na uhakika ya kwamba watoto wakienda shule, maisha yao haitakuwa hatarini. Nkuruki noritie antu baria bari ugwatine bwa mutenderuko bathame mwanka mbura inyiinyie. Wote wanaishi kando kando ya mito, pale panaitwa riparian reserve. Kuanzia kesho tunawapatia notice na tumetoa taarifa kama serikali, kwa sababu vile mambo yanavyoendelea, tutazidi na kuwa na mvua na mafuriko yatazidi. Masaa 48 kutokea kesho, kila mtu awe ametoka katika hiyo sehemu. na ni katika sehemu zote za Kenya. Ni arikiritie ati rwang'i rwa njeshi rugatethereria gucwana na miiri iria itironekana. Tulikuwa tumetuma vijana wetu wa shirika la National Youth Service kuja kusaidiana na askari wetu hapa kutafuta miili ama search and rescue, na wamefanya kazi kubwa, lakini mahali imefika, naona sasa, nimewaambia watu wa jeshi wakuje hapa mchana wa leo ndio tuweze kusaidiana na wao pamoja na vijana hawa watafute yale miili mingine ambayo haijapatikana. Nabo borisi nteere cia Embu ni baingite barabara ya kuuma Embu gwita Meru niuntu bwa makondoria jaria jatigite ndagata ya ikong'u yomokete rutere rumwe na muthetu kwinama. Kamanda wa borisi Embu niwe Nicholas Maina norotete mandereba kwithirwa na kinya bikibiki gukurukira njira ingi gukinya nteere cia Meru na kinya Nairobi, naru rwang'i rwa kumenyera njira KeNHA ni rukurwa gukinya na kinya gutega ndagata iu kenda kwa mandereba mwerekera nkuruki. Tumepata madhara ya mvua. Mvua imenyesha Embu kila mahali. Kwa hii bridge, inaitwa nini? Ikong'u. Ikong'u imeanza kuanguka polepole kwa upande wa kushoto, na tunaona upande wa kulia iko stable kiasi. Kwa hivyo, kwa saa hii tunajaribu kufungulia magari usiku ndio zifike Embu, tukipitia pande moja ya barabara, ndio tuone venye mambo itakuwa, lakini tunaomba Mungu kusinyeshe, sababu ikibidi kukinyesha, hatutakuwa na njia ingine, ni kufunga hii barabara mpaka kesho asubuhi, ndio watu ya KeNHA wakuje waangalie, waitathmini, waone venye iko, ndio tuanze kufanya marekebisho kwa hii barabara. Lakini kwa saa hii, kwa sababu ukungu umeingia, madereva tunawaomba wawe waangalifu, watembee kwa mwendo wa polepole. Kwa mwendo wa polepole ndio waweze kufika mahali wanaenda. Tunaomba tafadhali. Na ukipata mahali ambapo unapewa signal ama unapewa ishara na askari, enda polepole, heshimu mwenyewe kwa barabara, sababu anaokoa maisha yako, anakusaidia kuokoa maisha yako. Kuna wengine wanapea ishara ambaye wanaona kwamba ile kazi unafanya ama ile venye unamwambia haistahili, kwa sababu uko na haraka zako, na hiyo mtu anakuokoa. Kwa hivyo tafadhali, tunaomba madereva, tunaomba madereva, ni usiku, na sana sana wale wako na gari ambazo ziko na uzito zaidi, ziko na mizigo uzito zaidi, tunaomba wawe waangalifu. Ukiona ni heri ulale, afadhali usitishe safari yako, utembee kesho mchana wakati unajiona, na tunajua kwamba kila kitu iko salama salmini. Kwa hivyo ukungu umeingia, watu wachukue tahadhari. Tunaomba watu wachukue tahadhari. Zile ripoti ambazo tumepata ni mahali ambayo pia tumepeana tahadhari, watu waache kuvuka kwa mto. Umezoea kuvuka kwa mto kwa mguu, unasema nimezoea. Alafu unaingia ndani, unakuta ile maji inakushinda nguvu. Tumepata watu watatu tayari wamezama maji kwa sababu ya kuvuka kwa maji. Pitia kwa daraja, ukiona daraja iko mbali, sitisha safari yako. Akari ba Karongoni, Rubate na Kangutu batikwona toro na ni nyuma ya ruuji rwa mbura kwambiria kwigara nja ciao. Iji noyo mbicha yonekene kiri macibitari ngerekana, cibitari ya Kangutu, ndawa na mathaga ja gutungatira ajie bikioneka kumerua ni muguo. Ni bakuria thirikari ya kaunti gutigira mukandarathi uria ukuthondeka barabara ya Ikuu Rubate ni agutema miguru kenda muguo jutiga gwitania na barabara. Samuel Gaishimaga atumenyithie nkuruki. Akari ba nteere cia Kabuboni na Rubati wadi ya Magumoni, amwe na ba Kangutu wadi ya Mariani, batitigitwe nyuma kiri kinyamara kiria Akenya baria bangi bagukurukira ya kwithukirwa i ruuji rwa muguo micii yago. Mbura iria ikuura inene nteere ino, mono mono mathaa ma utuku, itwikite kimakania kinene kinya kiri uturo bwago na mono mono bwa ana. Ugacuthiria ta riu guku gwakwa, ukona buria muguo ucite, waca wakinya baba ugacoka ukathungira nyombani, ukathungira ungi, ukathungira kwa ng'ombe, ukathi uguo ugacoka nthukangiria nkinyagia kioro, mugunda gutikutwa na kwa kurima. Ino ti mbura ya mbere kana ya kairi, ino ni mbura ya kathatu nkiringa riboti kwa munene wetu atikwigua maromba makwa. Ni watonya ni ona ka ndungamaga na kana, nkarigwa ni nduthatia. Ni ona ka ngwatagua kuburia muguonu utonyete nyomba. Mucii wakwa ubatitwe ni muguo, mugunda ukororetue ni muguo. Ino ni mbura ya kana niu ntanaketha, niu ni kuriraga ni ura. Niu gwakwa mucii thaa ino, icio niu narere nja, nontu nyomba ya ciana ciakwa yathungirirwe ni muguo, yarutwe ibiga rimwe. Kiri akari ba ntere cia Kabuboni na Rubati, bariuga muguo uju uriunuka kuuma barabarani iria igwikirwa lami i thirikari ya kaunti yumite bwa Kangoro gukurukira Iku, Rubati mwanka Itugururu. Contract mama aberwe wira wa kurutha njira ni matemire mukaro. Runchi rwaunira mugundani wakwa. Ngavana Muthomi, ciana inyu ciakwa ikomokerwa ni mathiga. Gungikara atia, Ngavana Muthomi, tuthikiririe, watwirire tume thaa 11 tuche tugwikirie kura. Na thaa ino Muthomi, birichi nuruthitwe wega mono watwikirira rami, lakini muguo naguo tuthukangiritie guku gwetu migundani. Cibitari ino ya Kangutu ititigitwe nyuma, ara muguo kuuma barabarani ya Chuka Kareni iria ithiite mbere gwikirwa lami, witairirite cibitarini ino na kwinyangia ndagwa amwe na into bingi bia cibitari. Neti irari ku cia ciana, yote imeharibika. Ndawa ni nthuku, kintu kionthe kirari height nene mono ni nthuku, ni into mingi mono, fridge iri runchini. Igua nontu facility ino antu ni maite cibitari umunthi ri, matinyua ndawa, na kwina mukuru ari arathokio kugirika. Kandi shocked. Nontu baba, ino nio twisi iri ta kibonia gietu kana ta, ari ta mwokozi wetu in this community ya Kangutu and Kalongo na Sau. Riria tuguca kiroko tukethira guku kwina runci, na guti antu matiritirwa runci, ni tukumaka mono. Barabara ino ikidesign karabati igikirwa baria. I myself ni nathire baria. Ndauria engineer wa design karabati, mukureta karabati runci ruca cibitari. Runci ruu, inu cibitari igetwa cibitari kana igetwa deep, kana igetwa dam. Gwa kagita aka, ajie batiumba kwegwa utungata nuntu bwa winyangi bubu bwa muguo. Is it fair for an health facility gukora gukira kubiragwa runci rwa ruko igetwa health facility ringi, kana keri dump site? Ni ma turagua ni dump site, tubinge, tumenye tukanyunyaga ndawa ku. Buu ni nkoromba thirikari ya county yembe icwiririe na national government icwiririe bantu ma engineer uri barabarani ino, atigutwendera wega. Turia turima guku, na uturuthira barabara, lakini atutigire mirimo. Baria nabo bagucugia kuringa miuro imiuju, ibaikirite uturo bwago ugwatini. Ara tayari, mwekuru umwe akamatitwe imuro gwa ciri ntere ino cia Rubati, na gungi akamatwa imuro gwa mugumba wa Makomora ntere cia Kamaindi. Twamwithira kuntu atinitwe ni muti muburoni, bantu rutere bareketue ni runci. Twageria gucua mwiri unu wa Nchioki tutauonire, bamwe na polisi metu ma Rubati Post. Ni twararutire wira unu utuku unthe, na umunthi thaa 1 na ndakinga 40, nitwombire kwona mwiri wa Nchioki. Akari bakirombaga thirikari ibagitire kuumania na kinyamara iki kia muguo. Thirikari nio ni kubauria baimenyere, batikaibikire ugwatini bagicugia kuringa miuro imiuju. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima. Ni kuuma kiri rugono ruu nio tukwona kanya ga kunogoka ugeta kuraja, ncokerete na nteto nkuruki. Kaka, hii ni miujiza. Mimi nimejaribu ukulima wa mahindi hadi nimekata tamaa. Nimebadilishwa na kilimo cha mahindi. Nauza mahindi, yamenijengea. Na pia mashamba nimepata. Na isitoshe, napata lishe bora ya mifugo yangu. Ah, shamba ndogo hivi unapata mazao mengi na pesa nyingi. Siri iko wapi? Siri ni hii. Kwa mazao kemkem, napanda nikitumia Elgon Thabiti Maize Planting na baadaye napalilia nikitumia Elgon Thabiti Maize Top Dressing. Bas, matokeo ni mazao ya ajabu. Wacha nikatafute hiyo Thabiti. Ndio, kwa mazao kemkem, tumia Thabiti Planting na Thabiti Top Dressing Fertilizer iliyoongezwa virutubishi na madini ya chokaa ili kupunguza asidi kwenye udongo na kuzidisha mazao. Thabiti Top Dressing Fertilizer imethibitishwa na wataalam kwa manufaa ya mimea yako. Aana baku nibo uturo bwa ruuju. Ritana mwana waku wega bwa gwikaga muthithu ari o munini, kenda ombaga kubangira ruuju rwawe na Solution Sacco Hippo Junior Account. Baritane ati uchumuni yonthe ni ya gitumi, na gwikaga muthithu rionthe ni bubwega niuntu bwa matuku ja nyumene. Muthithu jukabatetheria gukura. Ni twitikairie free internal standing order na nkuruki turi na fund ya twana na jangi jamaingi. Rugura Hippo Junior Account kiri rwang'i rwetu ruria ruri akui nagwe, na wigwatire Hippo Junior Piggy Bank utheri kenda kuthongomia wiki bwa muthithu. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0728 787 972 kana uriungire mutandao jwetu www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Nakwagarukire. Gutega kanyaki kathogi kagwete green. Ii nange. Ai, karibuni. Ala. Nontu mathaa ijetire ri, na ithaa 7. Angire gantu ga kuruma. Eh? Irio bia kuria. Ai, ithe koma ya kuu nkuigua. Kariu kang'entere bauga bwijea. Karibuni ibirombeni. Ibwega. Aui, au nio ngweterete au. Bebe, mpime iro ndugera nyomba, itithere ikari uju. Tiga ndume kairi. Iti murugi. Nyoka imuthuri uku uyu utumirite. Afya Plus. Afya Plus. Ii. Inanga ita ju? Ju jironekana ndukene cionthe, nandi nyarekana nou. Ina vitamins. Ina minerals. Kinu kuna tukarania wa nyomba iu. Juju nandi netoswa. Afya Plus. Ankimenye kethirire. Kareni o hau mburetere nkima. Mutu jwa Afya Plus nkima iting'ana. Kutembea kwingi ni kuona mengi. Na no tuya kwa Nyange na Nyoroka, tuona mbi. Afya Plus. Nacio icu mutu. Mutu ti mutu, mutu i Afya Plus. Jugure ndukene iria iri akui nagwe. Njukugwate ugeni Otawa Farm Ruiri. Aja twina mithemba mwanya mwanya ya ndithia, kwambiria ng'ombe cia iria iria nene cia Fresian na Ayrshire, na igukwa iria kinya gugakenera urimi bwaku, ng'ombe cia nyama kiri endia ba nyama kana wenda kinya cia kurithia, na mithemba mwanya mwanya ya mburi na ng'ondu. Twina inya twana twa makuyu kana fingerlings cia tilapia na catfish, ikiri baria bena weru bwa kurithia makuyu, na inya wenda tilapia inene cia kuria kana kwendia irio. Twina macunkwa jamaingi ja mathongi mono na jena murio, imwe kwa imwe kuuma muundene jwetu, na kinya wenda ja kwendia, araniria natwi. Turiungire umenye mantu kathumba jegie urimi na urithi bwa kinandi, na kinya ukethira ataaramu ba ndithia mwanya mwanya, na aja ukauma na mbeu eku ukenete, na kinya kithomo ukaana nakio. Wenda gwika order yaku, kiuria kana yendekithia, ringa thimu namba 0795827743, waranirie na Nkirote. Otawa Farm, turiungire wone urimi bwina mwanya. This April, your kids deserve to enjoy non-stop laughter and entertainment for the holidays. The Salulu is to recharge your subscription and get upgraded to the next higher bouquet on StarTimes to enjoy a never-ending lineup of fun shows on our fantastic kids channel. I'll take it from here. Sam, shoot the ball. Join Teeny and Tiny as they teach wonderful lessons on Baby TV. Make new friends with the Roblox Rumble Gang. Join Inspector Gadget as he solves puzzles on Cartoon Channel. Save the world with Ben 10 on Boing TV or learn the wonders of science on the Da Vinci Channel. Recharge on your current bouquet and get upgraded to the next high bouquet for 1 month. Download StarTimes On app for unlimited entertainment. Anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Mabate. We mama mabate. Mabate. Ukipata baridi, nunua mabate. We mama mabate. Ukitaka usingizi, nunua mabate. Mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, we mama mabate. Ni Rhino, ni Rhino, ni Rhino, mama. Ukitaka kununua mabati, chukua Rhino Mabati kutoka Rhino Mabati Factory. Wanakupa exact measurement ndio usave pesa. Ama namuna gani? Awe. Ngicokera na nteto nkuruki, Florence Mukiri, mwekuru wa miaka 25, ni akuromba utethio kuuma kiri endi babega nyuma yawe kutharimwa na aana bathatu o rimwe. Mukiri uria umite wodini ya Ntubetwe Kiongo, Igembe North, na uria umami cibitari na kamwe ga twana tutu ariuga baturaga ukiene bunene na atiji uria bombikia kurera aana baba niuntu ni kitharimo batirerigirite. Nandi ni akuromba gutethua na into biria biumbikia kumutaurira murigo. Dennis Mugendi na rugono ruu. Wandine cia twana cibitarine ya Methodist muciine o Maua, niku twithiriritie Florence Mukiri agwite kaana kamwe na agwatiri tungi twiri. Tunthe turi twana twa twiji turia aratharimirwe natu, indi ururu bwawe ni atikumenya uria akabarerarera, tontu ni kwithirwa we na mukuru wawe batwire ukiene mitaene, kuria kuria